Утӑ уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Раҫҫей почти тытӑмӗнче вӑй хуракансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫулсерен ҫак уяв утӑ уйӑхӗн 2-мӗш вырсарникунӗнче иртет. Малалла кун пирки тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Чӑваш Енре Раҫҫей почти хаҫат-журнал, ҫыру, бандероль салатакан тӗп тытӑм шутланать. Паян кунта ӗҫлекенсен шучӗ 3000 ҫынран та иртет. Вӗсем пурте хӑйсен ӗҫне пӗлсе, вӑхӑтра пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Почта урлӑ ярса паракан посылкӑсен шучӗ вара ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗн логистика центрне кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче ҫӗнӗ вырӑна куҫарнӑ. Халӗ Мускавран, Хусантан е ытти ҫӗртен килнӗ ҫырусемпе посылкӑсене сортлама тата вӗсене малалла ярса пама вӑхӑт самай перекетленет. Кунне кунта тӑрӑшакансем почта ҫыхӑнӑвӗ урлӑ яракан 78 000 япалана сортлама ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫулталӑкне вара вӗсен шучӗ 28 миллионран та иртет. Логистика центрӗ талӑкӗпе тенӗ пекех ӗҫленӗрен посылкӑсене ҫийӗнчех пӗрремӗш автомашинӑпах кӗтекен патне ӑсатаҫҫӗ. Благодаря новому сервису «Личный кабинет» клиент... Харпӑр хӑй кабинечӗ пулӑшнипе халӗ юридици сӑпачӗсем посылка яриччен хӑйсемех хатӗрленӳ ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Ҫапла вӑл мӗн хака кайса ларнине тӳрех пӗлме пулать. Юнашар пӳлӗмре вара канмалли кунсене, уявсене пӑхмасӑр курьерсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем логистика центрне ярса панӑ ҫыру е посылкӑна тӳрех киле е ӗҫ вырӑнне ҫитерсе параҫҫӗ. Раҫҫей почти универсаллӑ шанчӑклӑ оператор пулнине эпир хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫавӑнпа та вӑл тивӗҫтерекен пулӑшу пахалӑхӗ пирки пӗрре те иккӗленмелле мар.